me tihti näeme vaid detaili. Väga väikest osa tema armust. Me unustame, et meie sammude seadja otsib ja igatseb meid. Universumi looja kutsub meid edasi minema koos temaga. Hüppama tema armu ookeani. Armastame inimesi meie ümber. Jagama oma elu. Ja vaatame lootusrikkalt tulevikku. Sest me oleme vabad. Ja kutsutud käima koos Jumalaga, kes on pöördis meist.